So xa seyigqibile ke ngoku iba ngolu hlobo. So uzawuthi xa unkcenkcesha ke ngoku uzawugalela amanzi akho. Xa uzawutyala izithole funeka uqiniseke uba umhlaba wakho ufumile. Then ke ngoku sizawuvula ke ngoku imingxunya yethu. Ngokwee-measurements zethu ke besizenzile besenze u-15 u-15 centimeter ukwehla, then ibe ngu-20 centimeters ukuvuleka. Uye uvuleke imingxunya yakho apha mfama. Kuze uyazi ke uba umngxunya wakho urayithi, ungafaka nomnwe lona ngolu hlobo. Uyabona mos uba kufumile, ungakwazi ufaka isithole sakho. As ke uba banditshilo, ungalima more than one crop. Ungalima ispinatshi kwakunye mhlawumbi nekale. Uba ngumntu othanda izistrobheri, ungazilima nezistrobheri using the same system. Then apha ngaphezulu ungalima ezaa nto kuthiwa zii-tuber crops, that is amazambane, ibhitruthi, njalo njalo. Okanye ke enye into unoyenza njengoba u-intercropper nje, what you can also do, ungafaka ii-herbs ezifana ne-rosemary okanye imint. Now ezo herbs kuthiwa zii-insect repellents. So zona ngenxa yevumba lazo ziyazigxotha iirhorho. So ke uyaseyiva ekubeni uba usebenzisa ezaa nto kuthiwa zii-pesticides, because uzawube ufake ii-herbs apho, okanye ufake itswele okanye igarlic, because netswele negarlic also nayo it's an insect repellent plant.